El siguiente programa es financiado por la Autoridad Nacional de Televisión, con recursos del Fondo para el Desarrollo de la Televisión. Mi voz, tu voz, tu voz, mi voz, las voces, nuestra voz, las tuyas, las mías, las voz de él. Mi voz, voces que suman. 2, 3 y... Antes de yo entrar a la escuela de música, mi vida más o menos era como aburrida. Era un niño de cuaderno y colegio, cuaderno y colegio. Yo comencé desde muy pequeña con la música y con el arte. Yo le decía a mamá, ay, mami, yo quiero estudiar música, yo quiero bailar, yo quiero pintar, yo quiero hacer teatro. O sea, yo decía de todo. ¿Todos tienen Merecumbe? Yo no, por más ¿No le has sacado copia o por qué no la tienen? Vamos a hacer lo siguiente, vamos a mirar Merecumbe y voy a mirar una cosa, notas por notas, para que nos suene bien, para que suene bien. A mí me gusta la música porque eso se escucha, no es algo que sea muy malo, además es muy bueno escucharlo, uno se tranquiliza. Si bemol, si bemol, si bemol, escala si bemol, 4, 5 primeras notas. Tocan, 1, 2, 3, suena. Mis comienzos en la música fueron en una banda músico-marcial que ensayaba aquí en la vuelta. A mí me encantó la música desde que estuve ahí, sentí que la música me tocó. Así yo tocara percusión, pues y no tocara instrumentos que tuvieran alguna melodía o algo. Uno se sentía parte de algo bueno. Y luego ya me di cuenta que había una escuela de música en el barrio Alfonso López y ahí mismo le dije a mi mamá que me metiera. Me llamó la atención la tuba. La escogí, ya empecé a estudiar con mi profesor y así. Estudiando bastante pude llegar rápidamente a la prebanda y después a la banda, que es donde estoy ahora. Lo que más me gusta de la tuba, es el sonido, la forma, el color, la forma en que se toca, la forma en que suena y la importancia que le dan a ese instrumento. Por ejemplo, si en una orquesta no hay tuba, no puede haber, porque la tuba es el instrumento que da la fuerza, la base para una orquesta. Cuando nosotros comenzamos a vivir esto en nuestra vida cotidiana, se veía los cambios, que nosotros tratábamos diferente a las personas, cómo hablábamos con la gente, cómo nos facilitaba a la hora de ir y hablar con una persona que nunca habíamos visto. La música nos ha dado eso, ir, interrogar, preguntar, tener más confianza de sí mismo para ir hacia otras personas. Cuando uno empieza es fácil, uno cree que es muy difícil, pero poco a poco lo va aprendiendo. Lo que más me gusta es poder tocarla y hacerla, porque uno se siente orgulloso, bueno, no tan orgulloso, pero se siente orgulloso
y uno poder hacer eso. Es como tener un talento, sí, un talento. Me llamó mucho la atención el violín porque es un instrumento que permite expresar fácilmente las sensaciones que uno tiene, los sentimientos. Joan, muévase pues que me va a coger la tarde. ¿Quieres, te hago la arepita o quieres cereal? Bueno, me gusta más tocar la música sinfónica, que es más calmada, más armónica. Ya dependiendo si estoy en la orquesta, si es la sinfónica la más. Ya cuando estoy en el quinteto, me gusta más como chirimías, cosas así que la gente se pueda divertir con eso. Joan, no te vas a demorar, desayuna rapidito que te toca organizar la pieza para que llegues temprano allá. Joan, ¿tienes música ahora? Sí, ¿A qué hora regresas? como a las 11. Ah, sí te dará tiempo de recogerme a la niña, Yo creo que sí. porque ella entra a las 12. Yo me tengo que ir a hacer una vuelta y necesito que la recojas, si me haces el favor. Entonces yo me vengo más temprano, si el profesor me deja. Hágale pues. Pero que vengas porque tengo que ir a hacer una vuelta rapidito. Bueno. Cuando nosotros empezamos en la escuela había mucha gente de muchos lugares, gente con muchos problemas, y cuando llegábamos a hacer música era un cuento totalmente diferente. Todo el mundo era igual, todos nos uníamos para hacer una sola cosa. Nadie tenía una rivalidad, nadie se sobreponía sobre otro, nadie decía es que usted es menor que yo, no. Todo lo que nosotros necesitamos es equidad, y ahí se lograba. Profe, hola. Hola Juanita, ¿cómo estás? Bien. Bienvenida. Bueno muchachos, nos vemos en la próxima clase. Practiquen lo propuesto el día de hoy. Sigan hablando ya, Juanita. ¿Cómo estás Juanita? Ah, bueno, ¿practicaste esta semana? Un poco. Ah, bueno. Vamos entonces a comenzar practicando el ejercicio de los armónicos, con los 3 armónicos. A mí me gusta mucho la música porque suena muy bonito, ¿cierto? Y no son como esos sonidos que hacen las motos y así, sino que son sonidos suaves, delicados y muy bonitos. Yo toco la trompeta, yo aprendí tocando, primero haciendo y ya después me puse una boquilla que se llama la boquilla de la trompeta, me la puse acá, empecé y ya después fui, entre varios días, fui cogiendo la trompeta entera y ya después fui aprendiendo todos los sonidos y así. Y lo más difícil para mí es escuchar, porque solamente hay 3 pistones y uno tiene que aprender a escuchar para saber qué nota es. Bueno Juanita, ahora lo que quiero que corrijamos es la postura de la cabeza y la embocadura. Entonces vamos a dirigirnos al espejo. Vas a tocar el mismo ejercicio, pero te vas a mirar frente al espejo, que tu cabeza esté derecha y tu embocadura también esté lo más derecha posible. ¿Listo? Bueno, alza la trompeta, vas a estar muy pendiente de que tu cabeza esté derechita y la embocadura también. Vamos a hacer el mismo ejercicio. 1, 2, 3 y... Segunda y...
En la escuela de música me he sentido muy acogido. Eso es para mí es la segunda familia que tengo, una familia de miles de personas que hacen parte de la red de escuelas de música. Así yo no las conozca, nunca las haya visto. Ellos me pueden decir que no, es que yo soy de la escuela de música de Moravia y lo voy a saludar como si fuera un amigo que lo hubiera visto toda la vida. He tenido la experiencia de que la música es como la calma para mí. Yo a veces me desespero y cosas así, ya tocando ya me siento más calmado, me relaciono con los demás. Tengo una vida más tranquila con la música. Nosotros somos como una familia más que todo unida. No andamos separados. Mis padres siempre nos apoyan en todo lo que nosotros escojamos, nos apoyan, si a ellos les parece bueno. Comencé con el cello y me encarreté, me pareció muy bonito el sonido fue lo que más me gustó. Me gustó como toda la trayectoria que ha tenido, es un instrumento que anteriormente no era como tan importante, pero ahora en la actualidad es un instrumento destacado en cualquier lugar y es un instrumento que ha cogido mucho ganche para todo. Usted ya ve el cello en casi todas las obras, en cualquier música y es muy versátil y por eso me gusta mucho el cello. Pa, me voy. Chao. Bueno, chao pues mi amor, que la Virgen la acompañe, Padre, Hijo y Espíritu Santo. La familia es primordial para cualquier proceso, es muy importante para mí. Ellos me apoyan mucho en cualquier momento de mi vida. Yo nunca he dicho que mi familia no esté involucrada. Ellos siempre están involucrados en cualquier decisión que yo tome. Entonces para mí por eso es que es tan importante tenerlos al lado mío. Un, dos, tres y... Para llegar por mí jugamos un ratico para no aburrirnos tanto y así uno a veces va conociendo más personas y va teniendo amigos. Aparte de enseñar la música, enseñan el paz, el amor, enseñan la amistad, deben aprender a amar a los demás, pues porque uno no es único y tampoco uno puede ser amargado porque se aburre mucho, entonces uno va teniendo amigos y así se vuelve más feliz. Hubo un momento en el barrio en el que las cosas se pusieron feas y me tocó dejar de ir a la escuela casi 2 semanas porque los de por mi casa estaban, digámoslo, en guerra con los de por la escuela de música y pues eso fue
La muerte para mí fue horrible, tener que dejar de ir tanto tiempo a la escuela de música. Me sentía aquí yo en la casa y me quedaba así aburrido, sin nada que hacer, pues me hacía falta algo, ese algo que me alegraba el día. Yo quiero dar algo para ellos y es como por este medio de la comunicación ayudar que el programa se extienda más. No solamente en nuestra ciudad, sino también generar conciencia en nuestro país, que verdaderamente esto ayuda, que por la música y por el arte se puede hacer muchas cosas para la vida social y humana de nuestro país. Entonces, ese es como mi mayor sueño, ayudar al programa a mejorarse. ¿Listo, chicas? Buenos días para todos nuestros oyentes. Estamos aquí en la cabina de la Red de Escuelas de Música de Medellín con una invitada muy especial, Laura Higuita. Hola Julie, ¿cómo estás? Muy bien, ¿y tú? Muy bien, gracias. Gracias por la invitación al programa. Un saludo para todos los de la Escuela de Música. Yo soy una joven muy alegre y al mismo tiempo soy muy sentimental. A mí cualquier cosa así que me ponga, que me parezca injusto, de una me aflige. Hágale pues, chuchacha. 1, 2, 3 y... Después de que sea bien teso en el instrumento, quisiera estudiar dirección musical, crear mi propia escuela o una tienda de música donde se usan los instrumentos para que otros que no tienen los recursos puedan aprender. Me gusta más que todo la integración que tenemos todos. No solo somos compañeros de instrumento y ya, sino que por fuera de la escuela también compartimos mucho. Salimos a paseos, jugamos fútbol, vamos a piscina, cosas así. Que no solo es estudiar música y ya, sino que también nos convertimos en seres humanos mejores. Yo toco la flauta traversa. Yo empecé tocando la boquilla y después fui cogiendo toda la flauta poco a poco. Lo más difícil fue aprender la postura porque no es muy difícil para tocarlo, entonces pues es así, entonces es un poco complicado porque no es así, entonces hay que ir acostumbrándose a tocar un instrumento de lado, la flauta traversa y así. Los padres a uno la apoyan porque diciéndole usted sí puede ir a tocar allá. Por ejemplo, cuando va a tocar en un concierto que haya mucha gente y uno dice, uy no, yo no voy a ser capaz, yo no voy a ser capaz. En cambio los padres están ahí diciéndole usted sí va a ser capaz, usted sí va a ser capaz. La música para mí me ha salvado de muchas cosas que se viven en la calle. Muchas veces personas que conozco me han invitado, Julián, vamos allí a la cancha o vamos allí a tal esquina o veníamos. Y uno les dice, no, yo no puedo, tengo ensayo. Ah, no, es que usted sí es horrible, que no. Y luego resulta que en esa fiesta pasó algo y
y que uno se salvó pues por estar en ensayo. Bueno muchachos, nos ponemos de pie por favor. Vamos a estirar arriba, tensionamos todos los músculos del cuerpo, se acabaron de levantar, son las 6 de la mañana. Ay. Sueltan. Vuelven, arriba. Sueltan. Necesito una I redonda como la O, una O con la colocación de la I arriba. I, O. Listo. Otra vez. 1, 2, 3 y. La música es lo mejor que puede haber, más que no es solo una combinación de sonidos, es un sentimiento, también es un remedio para la vida. Me gustaría más que todo que esta escuela siga en alto, que ninguno de los que están ahora se salgan y así puedan ser profesionales. Y el grupo de amigos que yo tengo, que sigamos juntos, sigamos para adelante y seamos profesionales como hemos soñado. 2, 3. A mí me gustaría que los niños aprendieran más a respetar al otro, porque o sea, aquí en Colombia, o como pasa en mi colegio, a veces son muy respetados algunos niños por otros niños. Cuando ya termine todo lo de música, de pronto gane plata y empiece la carrera así de música. Entonces, si yo empiezo la carrera así de música, entonces es mejor que me quede en música, porque desde pequeña aprendí a hacer música. 1, 2, 3 y... Si yo fuera tambor, mi negra, si yo fuera tambor, si yo fuera tambor, mi negra, si yo fuera tambor, sonará para ti, mi negra, la para ti, sonará para ti, mi negra, la para ti. Si Maraca fuera yo, sonaré solo para ti Maraca y tambor, para ti mi negra. Si la red de escuelas de música de Medellín sigue como va y sigue llamando tanto la atención en el entorno y llamando a tantos niños a vivir en la convivencia, en la ciudad en unos años será uno de los mejores lugares para vivir en Colombia. Eso es lo más maravilloso de esta música. Es muy difícil llegarle a la gente, sí, porque la gente se duerme, qué pereza, no. Pero a mí me parece que cuántas veces nosotros hemos hecho acá conciertos en el barrio, en Confama, acá en el Pedronel, en diversos lugares, la gente se da cuenta y participa. Sea 5 o 10 minutos, pero lo importante es que la gente está ahí y sabe lo que estamos haciendo. El anterior programa fue financiado por la Autoridad Nacional de Televisión, con recursos del Fondo para el Desarrollo de la Televisión.